Nyob zoo nawb cov phooj ywg, nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej txhua tus yom. Tos kuv yeej chim siab tsawv thiab kuv yuav los cem hauv no tab sis kuv yuav tsis yog cem peb txhua leej txhua tus yom, kuv cem kuv tus poj niam xwb kom nej cov poj niam nyob hauv no thov nej hlub nej tus txiv, nej txhob ua li kuv tus poj niam ua rau kuv na. Mob siab kawg kiag rau txoj kev lawv ua lim hiam rau yus thaum yus tseem ua lawv tus txiv thiab yus tseem nyob hauv lub neej na. Yus noj nceb yus tsis taug cav ces thiaj li zoo li no na. Ho txawm tej zaum yus twb noj nceb taug cav los kuv hais rau nej tias yuav tsum poob qab ca thiab. Kuv qhia rau nej hais tias nej mus saib hauv kuv tus Facebook na. Tos kuv lub neej kuv tus me nyuam hais rau kuv hais tias pom ib tug tsis yog phob pw ntawm mej ib sab es phob tus ntawd yog leej twg thiab tuaj tuaj hwj txwv thiab pheej yuav yuav npav xov tooj rau meb thiab yuav yuav iPhone, yuav Apple, yuav mam keeb tuaj meb wb noj thiab yuav fawm tuaj wb noj. Phob, koj pheej mus pw pem teb leej twg pheej tuaj li ntawd? Kuv hais rau nej na, peb cov no tsis tas me nyuam yuav qhia rau peb hais tias peb tus poj niam deev hluas lossis yus deev hluas nkauj, kuv qhia rau nej. Thaum twg tus poj niam ntawd koj yuav pw koj dawj nws lub xub ntiag, yus yuav taij deev nws lossis yus yuav taij nrog nws pw na, es nws hais tias nkees nkees li thiab ib pliag tso, es txhob rawm maj, kuv tseem kov xov tooj, ib pliag tso, tos me nyuam tsaug zog tso no, tab sis mas me nyuam tsis nrog yus pw, me nyuam tsis quav ntsej txog tej ntawd na. Ib pliag tso ib pliag tso, tus poj niam hais rau koj hais tias nkees nkees thiab txij thaum koj mus ib nyuag rub nws los nws tshab lub tshib rau yus, ib nyuag rub yus los tshab lub tshib. Nws ua txuj mloog dab neeg os, nws hais tias nws yuav mloog dab neeg os, tab sis mas nws muab cov dab neeg lauj los ua es phis xas ces yus tig sab tod ces yus tos tsis taus nws ces yus tsaug zog lawm. Yus tsaug zog lawm no ces nws twb nyiag sau ntawv rau nws cov hluas nraug na. Xab maim no kuv xav tias kom nej cov poj niam nej nyob hauv Facebook, kuv tsis hais txhua tus poj niam los ib txhia xwb. Es nej twb muaj txiv los kuv thov nej hlub ua ncaj rau tus txiv thiab txhob ua li ntawd mob siab. Txawm kuv tus poj niam ua los yeej mob kuv siab, ho lawv lwm tus poj niam ua los yeej mob siab thiab. Thov nej fwm nej tus txiv txhob ua li ntawd na. Kuv qhia rau nej hnub no wb sib nrauj kiag, wb sib nrauj hnub vas thib 19, hnub no nws qhuav yog vas thib 22 xwb yom. Ces tab tom tau peb hnub rau hnub no na, txwm peb hnub kiag xwb. Nej nkag mus saib kuv tus Facebook cas lub ntuj yuav nqaim tshaj plaws. Tuaj tib tug nyias ntsais zoo nkaus lub, nim no, tsheb cav npauj lossis zoo nkaus daim txiag qhov rooj na. Tuaj mas luag ntxhi rau lub xov tooj xam maj tsis pom kuv li na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus tub hais tias, nai, koj ntsia ntawd niag ntxawm tuaj ntawd na. Kuv thiaj hais rau lawv lub tus tswv hab lawv cov lawv nyob ntawd mas lawv paub kuv. Kuv tus poj niam tus pem na, wb nyuam qhuav sib nrauj tau ob hnub, nej ntsia na, nej ntsia seb. Yeej tsis ntsia kev na, mus los kawg kawg, lawv los hais lus rau nws los kawg nws yeej tsis nco teb. Luag ntxhi rau lub xov tooj. Laus lawm kuv xav koj paub txaj muag koj yuav ob peb tug txiv lawm. Me nyuam twb muaj kaum tawm xyoo lawm, plab txaij tag mis twb tsis muaj lawm na. Dai vias xwb. Ho yus kwj qhov quav thiab pob tw twb tsis zoo li tus nkauj xwb lawm, tib tug zoo tus maum nyuj, yug me nyuam luag twb yug tsis tau los twb yog muab muag xwb. Txhob ua tib tug niag npab ntsuav li koj, koj tsis muaj chaw cob cuab. Txawm koj yuav luag ntxhi rau tus xov tooj ntawm koj los ib hnub kuv xav tias koj yuav ua phem rau ib yam koj ua rau kuv yom. Thaum ub kuv na, koj los ntsib kiag kuv thawj hnub thawj hmo xwb mas koj yeej kav kiag kuv thiab khoo kuv lub xov tooj, koj yeej tsis pub ib tug hluas nkauj txav ti thiab nrog kuv hais lus laib yom. Koj phem kawg kiag, thiab koj muab lawv nplov thiab muab lawv delete tag du lug li. Tab sis hnub no kuv xav tias, o, kuv mam paub koj lub siab, yog kuv tawm ntawm koj lub neej twb yog qhov zoo. Yog kuv tsis tawm ntshe ib hnub ntshe kuv txoj sia no yuav tu tiag tiag. Txhua yam uas kuv pom ntawm kuv lub qhov muag thiab kuv xaiv yeej tsis yuam kev. Tos kuv txiav txim siab hais tias, ua li npawg Kaus Loos hais, nyiaj txiag poob, txhua yam yuav poob los kav liam, vaj tse yuav poob, me nyuam yuav poob los puas chawj, tsuas yog nyob es xa lab. Kuv hais rau nej hais tias kuv mus ua teb laj kab yom, es kuv hais rau poj niam hais tias kuv mus peb hmo kuv mam los no na, tab sis kuv mus tib hmo xwb, tag kis tsaus ntuj xwb kuv twb los thaum tsaus ntuj zuag kuv los txog, poj niam hais tias, ua cas yuav maj los luaj na, cas tsis nyob twj ywm pem teb xov laj kab kom tas tso, xov laj kab kom tas es cog pob kws kom tas mam los me, cas maj los luaj li. Nram tsev no luag yeej nyob nram tsev no na, koj tsis tham los na. Kuv tu siab nrho, kuv thiaj paub tias kuv tus poj niam nyob nram tsev. Nws ces tsuav ntsuag li tsuav ntsuag nram tsev xwb, nws twb tsis xav pub yus los. Es kuv hais kom nej to taub li ntawd tias peb cov niam tsev, kuv tsis yog cem nej txhua tus niam tsev, tab kuv xav kom nej fwm nej tus txiv na. Hnub twg yog nej tsis muaj nej tus txiv, nej tsis tsheej cuab tsheej yim, luag tsis fwm tsis saib nej. Es kom nej to taub thiab nej paub tias kuv tus poj niam tsis liam los kuv thov nej tuaj yuav. Nej tuaj sim, nej tuaj tham nej thiaj paub hais tias liam npaum li cas. Thaum nws ua hluas nkauj nyob hais lus mas mos tiag tiag, sim neej no nej hnov nws hais lus thiab nws tsab muaj nyiaj tiag tiag na. Muab nyiaj los nplawm koj qhov muag, tab sis kuv qhia rau koj hais tias peb plaub hnub tom ntej dhau kiag ntawd nws tig los muab koj kaus, muab koj lauj kom koj pluag. Kuv qhia kom nej to taub hais tias lawv ntse thaum qab hais tias luag yuav nuv ntse no mas luag yuav tsum muab thooj nqaij loj loj coj los chob tus npev no mas luag yuav tsum pov tom dej mas thiaj laib tus ntse loj. Luag tsis lam chob qhov nqaij me me lossis tus cuav nab ces nuv tau tej tug ntse me me xwb na. Lawv cov poj niam no lub siab phem tiag tiag. Luag tej poj niam, luag nrauj txiv tas mas luag nrog neej nrog tsav nyob, nrog niam nrog txiv nyob txog tsheej tog hli tsheej tog xyoo, luag mam mus na. Ho kuv tus ces nrauj hmo no xwb twb pais hmo no lawm, luag ntxhi lawm ntag, yeej tsis nyob tom neej tom tsav li lawm. Neej tsa yeej hais rau yus tias pawv lawm, paij xa vas lawm. Kuv hais rau nej tias tu siab cov phooj ywg, leej twg yog ntsib kev nyuaj siab zoo li kuv ces ntshe yuav tu siab tas ib sim neej. Tau ib tug tsis yog tau ua li lawv hais, koj ces tsis yog tau ib tug niam txhob txiaj, koj ces ua neej nrog phim nyuj vais no muaj tseeb. Yeej tsis paub hlub tus txiv. Kuv qhia rau nej hais tias cov poj niam tub nkeeg ua phem ua txhua yam peb cov txiv neej no uv tau na. Tub nkeeg tsis ua noj ua haus, pw noj xwb los peb yeej tsis xav li cas, tab tsuav nws yug me nyuam thiab nws ua ib tug niam tsev tab cuab rau koj es nyob hauv tsev zov koj lub tsev coj ncaj rau koj, koj mus txoj kev twg los nws hu xov tooj rau koj xwb na. Tab sis yus tus poj niam no txawm koj yuav mus pem teb tsheej hnub los yeej tsis hu xov tooj tuaj nug koj tias koj txiv koj ua tas li cas lawm koj nyob, es yus mus ua liaj ua teb ntoo muab yus ntaus tuag los nws twb tsis paub na. Ho yus mus zov hav zoov es phom raug yus tuag los nws twb tsis paub, nws yeej tsis hu li. Koj mus plaub tsib hnub los xij peem koj los tsis los los lwb koj li. Poj niam siab phem, phem ib yam kuv tu, tu siab tshaj plaws na kuv hais rau nej. Koj pais ua teb ua liaj lossis pais dab tsi txoj kev twg koj twb muab lub xov tooj los saib pes tsawg los nws yeej tsis hu li. Ho yus pom yus tej niam tij tij laug lawv mas lawv nrog yus ua khub mus yos hav zoov mas cas ib sij niam tij lawv twb laus laus los lawv sim, koj txiv, txiv ntxawm neb txog qhov twg los neb puas tau noj hmo, mus yos hav zoov no xyuam xim na, ua zoo saib nawb mog. Es pais ib ntsis no txog qhov twg neb yuav pw no ces saib chaw zoo pw txhob pw muaj ntoo qhuav thiab ua zoo saib, ib pliag yuav pw no ces hu los rau kuv paub os, kom kuv paub hais tias neb pw rau lub roob lub hav twg es muaj teeb meem dab tsi los kuv thiaj li paub nim no nrhiav neeg tuaj saib xyuas neb na. Kuv hnov luag tej poj niam hais li no thiab tej niam tij lawv hais li no rau tej tij laug ces kuv txawm xav tias ua yus tiam neej no ces kuv lub pob ntseg yeej tsis hnov kuv tus poj niam hais li ntawd rau kuv ib zaug. Txawm kuv mus pem hav zoov tub sab muab kuv tua tuag los, ntoo ntaus kuv tuag lossis kuv ua phom raug kuv tuag lossis kuv ua dab tsi raug kuv tuag los nws yeej tsis quav ntsej tsis mob siab, tsis zoo dab tsi lawm, tu siab kawg kiag. Qhia rau nej hais tias ua ib sim neej nyob xwb, yus tus poj niam, yog hais tias yus mus txoj kev twg tsis nug yus thiab tsis pab yus, tseem qhuas kom yus mus ntev zog, mus txhob maj maj los, mus kom nim no ua liaj ua teb kom tag es ces nws twb zov tsev lawm. Nej tsis tas ntseeg nej tus poj niam lawm na. Tus poj niam hlub koj thiab xav ua neej nrog koj mas txawm yuav nyob qab zib qab ca, nyob tsev nruab tsev nqeeb xwb, ib hnub haus peb diav dej xwb, noj mov zaub tsuag ntxuag ntsis qos ntoo los luag yeej sib hlub. Luag tsis muaj pluaj siab yuav muab yus tus txiv tsuj rau hauv av, muab yus tus txiv tsuj rau hauv, muab yus tus txiv lub taub hau tsuj kom yus tus txiv tuag mus na. Tab sis poj niam siab phem kuv hais rau nej, peb twb tsis yog hais tias tuag dai vias dai ncuv pem mam li mus deev hluas nraug na, tab meeg yus tseem nyob nws twb mus, yus tseem mus ua liaj ua teb mus khwv noj khwv haus xwb ces nws twb npaj siab mus deev hluas nraug, tu siab kawg kiag kuv hais rau nej na. Ua neeg nyob. Alo, wb tuaj saum Phu A Kaj no es tos tib pliag kuv mam los. Saum roob ncov saum Phu A Kaj no. Li ntawd mas ua si txaus tso. Lus tham tsis paub tag. Lub ntuj no nqaim dhau lawm. Yus tawm, kuv na sib nrauj tas na, kuv nyob tom kwv tij na, kuv tsis tau los, kuv niam kuv txiv nyob tom Xa Vas na yog. Hnub no kuv nyuam qhuav tawm los tod los xwb na, sib nrauj tas kuv tseem pheej mus xyuas kuv cov teb kua txob, kuv cov vaj kua txob, kuv tsis tau khoom tawm. Ces nyuam qhuav sib nrauj tas hmo ntawd hmo thib ob kuv hu xov tooj rau nram cov neej tsa nug tias kuv niag poj niam mus dab tsi os, lawv thiaj tias pais Xa Vas lawm a. Ces hnub ntawd nws mam los, nws los nws tuaj ntes qaib, tuaj ntes qaib tas ces los hnub no kuv los nug tias tsis pom, twb tuaj tag kis no thiab. Tuaj lawm ib hnub ib hmo. Kuv tuaj txog nrad na cas ntuj nqaim luaj ntuj, kuv tuaj noj noj mov ua cas kuv zaum sab nrad, kuv tus tub zaum sab pem, ua cas kuv ntsia kov lub xov tooj tod los mas sim neej no mas cas xu siab, yus laus lawm thiab xyov ua li xu siab li ntawd. Luag ntxhi rau lub xov tooj yeej tsis ntsia kev li ntag. Es los zaum ntawd kom lawv zawv nws plaub hau, es lawv los hais lus rau nws thiab muab txoj phuam los khwb nws nraub qaum, nws yeej tsis ntsia lawv li. Nws ces zoo siab rau lub xov tooj dhau. Sim neej no hauv xyov yog nws zoo siab rau nyiaj los rau qau nyob rau hauv, sim neej nws yeej tsis nco xam tom tej pem tej, nws yeej tsis pom kuv li. Ua ib tug poj niam nyob, kuv hais rau nej tias yog nrauj nws tus txiv tag nws lub kua muag tsis poob, nws tsis muaj kev tu siab, nws zoo, txawm yuav tus txiv tom ntej los yeej tsis txog qhov twg, 10 tus phav tus lab tus los yeej tsis zoo, kuv hais rau nej na. Tsis yog cem txhua tus poj niam, tab sis mas nej txhua tus poj niam yeej yog kawm qhov zoo thiab tsim txiaj kawg lawm. Tab sis muaj ib txhia poj niam yog cov poj niam xob txhiaj, peb hu cov xob txhiaj no, ib lub zos ib lub xeem twg mas yeej muaj ib tug ntxhais liam liam, muaj ib tug tub liam liam xob xob txhiaj li ntawd. Ces nws pheej mus pheej mus no ces nws raug cov niam dab xob txhiaj no yom. Ces nws thiaj liam tshaj plaws na, qhia rau nej sawv daws na, nws thiaj liam tshaj plaws, liam txawv tshaj teb tshaj chaw, tsis muaj leej twg hais tau na. Kuv hais rau nej tias peb ua neeg nyob yus paub fwm yus niam yus txiv lub meej mom, yus neej yus nus, yus nyab yus nus, yus neej yus tsav lub meej mom na, yus txhob ua hais tias niag no na nyob lub zos no na, niag no niag ntxhais na, niag no niag tub na. Kuv hais rau nej tias peb ua neeg nyob peb yug lub zos txom txom nyem khaub khaub hlab, peb txawm yuav tu tes tu taw tag thov khawv noj xwb los peb txhob mus liam dab ntawd tsis tsau plab na. Nyiaj txiag peb khwv tau peb ua lub neej zej zog teb chaws saib taus yus na, yus muaj na. Koj mus ua li ntawd txawm koj yuav muaj nyiaj ntau los luag yeej tsis qhuas koj na. Liam tshaj plaws, tsis tsim txiaj tsis zoo ib qho qhov twg li. Kuv hais rau nej tias yog nej leej twg tsis ntseeg no los thov nej tuaj nug zej nug zos nug teb nug chaw ntawm lub nroog no nej yuav paub txog nws lub qe tsw lwj. Nej yuav tsum paub na. Tus niam zoo nkauj no ces kuv hais rau nej tias nws tsis yog zoo nkauj, lub ntsej muag lub siab ces lim hiam thiab liam tshaj plaws. Tsuav yog nqaij xwb ces noj du lug tsis xaiv qav li. Luag yog ib tug poj niam nyob lub ntiaj teb no, luag yug los ua ib zaug neeg no, luag yog luag tus txij tus nkawm thiab luag tus txiv los mas luag tsum fwm saib taus, cas pes lub ntuj qees tuag lawm, yus mam deev hluas mam tham hlub mam yuav mam txis rau lwm leej lwm tus thiaj ib tug poj niam tseem ceeb. Yus tus txiv tseem nyob na twb coj tus tshiab los ua saum txaj lawm. Yus tus txiv tseem nyob na yus twb npaj muab tus txiv tua kom tuag. Tus txiv tseem nyob na tsis sib ntxias tus txiv li nyiaj mus deev hluas nraug mus tham hluas nraug. Xu siab. Kuv tsis pom qab hais li os. Kuv qhia rau nej tias peb cov txiv neej sim peb hlub tej me nyuam hlub poj niam. Kuv tus poj niam wb ces kuv tsis pom qab hais na. Kuv xav tias luag tej poj niam thiab tej niam txiv ntshe tus txiv tuag ntxa tuaj nroj thiab luag tso plig tas mas nws mam kav tham txiv tshiab uas mam kav seev kho siab. Ib txhia poj niam kiag tsis hais nyob hauv nroog nyob qhov twg luag tus txiv tuag mas niaj hnub quaj niaj hnub seev, noj mov twb tsis qab pw tsis tsaug zog, ho yus li ces tseem ciaj ciaj sia los lawv twb ua lawm. Ces yus xum nrhiav txoj hau kev yus tawm yus mus, tsis yog yus tus tav, yus txhob nyob ntxiv tsam ib ntsis lawv ua yus tav lov thiab, ces yus ho mus nrhiav tsis tau yus tus tav thiab. Yog li ntawd xwb os, nyob zoo nawb. Kuv qhia rau nej tias txoj kev chim siab, nej tsis paub tias peb ua lub neej ces txog txij peb sib nrauj peb tsis sib yuav lawm ces txias siab thiab tu siab tshaj plaws na, qhia rau nej ntawd na. Txog txij peb tsis sib yuav peb sib nrauj sib tso li no ces kuv hais rau nej tias muaj qhov es yus yeej ua tsis tau lawm, yog koj tseem nyob ntxiv ces koj ntes laib nws nrog hluas nraug sib aim xwb, ces kawg koj muab nws tua tuag xwb las. Nws tua koj tsis tuag ces kawg hluas nraug thiab nws muab koj lom tuag xwb. Ces peb ua neeg nyob ces xum nrhiav txoj hau kev tawm yus dim. Poj niam tsis tag rau nws, tsis yog nws npuab yus thiaj sov xwb. Yus yog txiv neej yawg yus nyob ev xab lab li Kaus Loos hais los yeej tau na. Peb ua neeg nyob tsis hais nej cov ua poj niam nom tswv tseem rau txoj cai kom peb txhob ua phem rau nej ces nej txhob mus ua tej yam tsis zoo no rau peb thiab. Yuav tsis yuav txiv qaib txiv de, luag yog koj tus txij tus nkawm, yog koj tus txiv, koj yuav tsum tau fwm tau saib, saib kom tau, tsis yog leej twg yuam yus na, yus txaus yus siab na, yus sib nyiam, yus sib hlub sib qoj sib qaws los nyob ua ke, yeej ua nkauj ua nraug txaus txaus mas sib yuav na, tab sib yuav tau no ces ho tig loo sib tsim. Kuv qhia rau nej tias tu siab. Nkag mus saib kuv tus Facebook nej thiaj pom cov video kuv tso thiab kuv thaij. Kuv qhia rau nej tias kuv pom nws ces kuv txaj muag thiab kuv tu siab, kuv tsis quaj tsis khib, kuv lub siab tsis hnov mob kuv. Ho kuv tso kuv qhov daim ntawv sib nrauj xwb na, kuv tso kuv daim ntawv sib nrauj thiab kuv nias kuv lub taub teg rau hauv kuv tus Facebook xwb mas tseem muaj kas txhaum tus dab laug hauv tsev thiab na. Kuv hais fij ib lo lus no rau koj tus ua dab laug na, kuv tso kuv li kuv poj kuv sev xwb na, kuv tso kom ntiaj teb paub hais tias kuv nrauj koj niag muam, kom lawv thiaj li tuaj txiag tuaj aim koj niag muam, tsam koj niag muam tuag tsis muaj qau aim xwb, koj txhob sau ntawv tuaj cem kuv na. Kuv qhia rau koj dab laug li ntawd, koj twb ntuas tsis tau koj tus muam tsim txiaj na, koj tseem sau ntawv tuaj cem kuv. Nais Npab tso cai rau kuv na, qhov ntawd yog qhov pov thawj hais tias kuv nrauj nws thiab nws nrauj kuv na. Es kuv tso Nais Npab an cov ntaub ntawv thiab daim ntawv tso rau hauv Facebook no tsis txhaum tsis tub qaug koj na, kuv hais rau koj tus ua dab laug, thov koj xav zoo zoo na. Kuv mas ntshe kuv pab koj txaj muag, kuv muaj ib nyuag muam zoo li koj mas ntshe kuv noj tshuaj tuag. Tib tug zoo li tus ntseeb xwb, txhob hais lus phem phem rau luag tej. Kuv qhia rau koj hais tias hauv lub zej lub zos hauv ces ntiaj teb no luag paub tag, nej cov qe tsw lwj. Ua dab tsi los zoo saib na. Kuv tsis tau nim no ua ib yam dab tsi txhaum rau nej li, tsis tsim nyog nej yuav los tsim txom kuv na. Es kuv xav hais tias nej txhob nrhiav teeb meem lawm, sib nrauj niag tes niag taw tas, nyias nyob nyias, nyias mus nyias, txawm kuv yuav tso los kuv tso tom kuv li, kuv cav tsis coj nej mus foob rau nom rau tswv. Cav niam mob nej siab luaj li, mob nej siab npaum ntawd cav tsis los ua neeg zoo ua neeg tsim txiaj. Ib qho qho luag yuav muab thaij tso hauv Facebook rau ntiaj teb pom no ces tsis kam li ntag. Cov neeg phem thiab neeg lim hiam sib deev ces toj nqi taug ces zoo no na, kuv hais rau nej, luag tus neeg zoo mas luag yeej tsis ntshai qhov kev phem ntawd, luag txawm sib cav sib ceg yuav muaj teeb meem los luag thaij tso Facebook tsis ntshai luag lub ntsej muag, luag tus neeg dawb huv na. Luag zoo li tus dej ntshiab ces kuv hais rau nej, txawm nyuj twm yuav da hla pem, neeg yuav da dej pem los luag yeej nqa nram hav mus haus na. Ho nej es zoo li tus dej nro txawm txhawv puag pem roob los los yeej tsis muaj neeg nqa nram kwj ha los haus na. Es yus txhob qw qw, txhob qw qw hais tias tuaj nram no dej loj loj li tuaj haus dej nram no. Tib co dej nro nro xwb luag haus ntau ces mob raum xwb na. Es kom nej to taub li ntawd na. Es thaum yuav los sib nrauj thiab los mus sib hais tej lus no mas kuv thov hais tias kuv muab kuv lub xov tooj nyob laij hauv Facebook no thiab kuv yuav thov muab thaij tso tom YouTube no mas yeej tsis kam li ntag, yog tseem ua li no thiab ces ua plaub rau kuv thiab. Kuv hais rau nej, kuv xav kom nej tuaj nug qhov tseeb nej thiaj paub hais tias phem thiab tsis phem. Kuv ces nyoo kiag li na. Kuv ces tsis pom qab hais lawm, xyov cas lawv hu xov tooj txhib kuv luaj thiab tsis paub hais tias lub sij hawm no kuv tseem kub twb tsis yog 30 oo xas, kuv twb yog 100 lab oo xas no cas yeej hu heev luaj thiab. Lub sij hawm no kuv yeej chim heev, kuv khuv xim kuv lub sij hawm, kuv lub caij nyoog hais tias kuv lub siv ntev kuv tej nyiaj txiag los ua kuv tej vaj tej tsev, kuv los mus pab nws tej neej tej tsav, los mus pab kuv tej kwv tej tij. Tam no kuv tsis tau txais txiaj ntsig, lawv tsis tau pauj rov qab rau kuv na, lawv tsis tau pauj rov qab rau kuv, sim muab kuv nrauj lawm na. Mas nws yeej ua qhov phem kawg nkaus thiab tsis kam nrauj kuv li. Nws lub siab mas nws twb nrauj kuv tab sis nws tsis qhib lus li. Wb sib nrauj ntau zaus tab sis nws coj kuv tuaj nrauj ces kuv yeej thov ntuas xwb, tiam sis ua ntau zaus ua thiab ua ces nws txhob txwm coj los ua kom txias kuv siab, ua kom kuv yuav tsis tau lawm. Tu siab kawg kiag cov phooj ywg. Qhia tsis tau rau nej lawm, qhia li ntawd xwb os na. Kuv yeej chim siab thiab, peb ua niam txiv ib zaug lawm ces yeej chim siab, kuv hais rau nej na. Lub neej lawv ua tsis ncaj rau yus ces yus piav tsis tau qhia rau nej thiab, kuv hais rau nej tias ua cas neb tseem zoo neb sib nrauj lawm thiab ua cas tsuas pom neb muaj teeb meem, nej twb tsis paub tias luag tej teeb meem ces ntau li ntau. Zoo yam li koj daim teb ces nws fab pum tsia, kuv daim mas nws fab nroj fab ub fab no fab nyom ntau li ntau na, ces yus yeej tsis paub tias xyov yog fab yam nroj twg. Es kuv yuav ua cas piav qhia rau nej tias kuv poj niam ua li no, kuv poj niam ua li no. Thaum tsis tau nrauj yog kuv tseem muab piav li no tas rau nej thiab ces ib pliag kuv nrauj tsis tau thiab kuv yuav ua cas ua neeg tuag. Es kuv twb muab nws nrauj kom tu tu taw mas kuv mam tham qhia rau nej hais tias nws liam li no thiab nws tau ua li no rau kuv, kuv thiaj nrauj. Es tej kwv tij tseem hais rau kuv hais tias ua cas neb nyuag teeb meem nyuag nyob li qhov qub thaum ub xwb, nws twb tsis ua koj me nyuam kub hnyiab tag, ua koj me nyuam tuag tag, koj twb zam tau, ua koj tseem ua tau, es cas zaum no koj ho ua tsis tau lawm. Zaum no luag tuaj muab nws ais kiag saum yus lub txaj lub chaw lawm na, yus yuav ua cas ua tau na? Yog koj tseem nyob ntxiv ces koj seb koj tua puas tau nws. Koj muab nws ntes mus kaw los nom tsab tsab nws cai ces lawv tuaj xiab nyiaj ces muab nws tso lawm. Nws tso ces nws tseem muab yus nrauj dawb ces nws tau nrog luag nrog mus sib ais thiab ces haj yam khib yus thiab. Ces yus xav tias yus tua tsis tau neeg, koj tua lawv koj txhaum thiab. Zam kev deb deb rau lawv, lawv nyiam ua kom ua nws txaj chaw dam tas los puas chawj. Yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, yus tsis tau ntshai, yus mam mus nyob lub ntuj tshiab. Cov neeg lwj neeg liam no tsis txog qhov twg, nto 100 lab tus txiv neej muab nws yaim qab ple qaum ple, nws yuav ua cas xav los ua neeg zoo na? Nws tsis zoo li ib tug nim no poj niam yuav ntshaw txog lub neej hais tias paub hlub paub hwm tus txiv, ua lub neej kom yus tej neej tej tsav tuaj xyuas yus, yus tej phooj tej ywg paub hais tias nws mus ua lub neej zoo na, es yuav los muaj me tub me nyuam na. Tsawg tus me nyuam los sab laj kaus, tsawg tus me nyuam los muab ntaus.